A gma-tneɣ Naɛim, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ anda nella? Aql-aɣ deg la brise de mer. Ouais. Iɛawden asakit, inchallah, c'est un plaisir. C'est un endroit très familial. Win yebɣan ad d-yas, merḥba yes. Bon. Naɛim iḥemmel Bgayet. Ah oui. Ha-tt-a wladi anda nella, aql-aɣ di la brise de mer. Tu sais, il y a des fois, je me pose la question, akkagi tura qqareɣ-as, acuɣer i s-qqaren la brise de mer? Tagini, c'est la mer. Akkagini. Acuɣer tayemmat qqaren-as une mère? Amek? Je suis sûr qu'il y a un lien gar-asen. Akkagi tura après sxedmeɣ. La mère, mère, tayemmat, E à la fin. La mère, ouais, maman, mais c'est ER. Oui, kksen-as kan, kksen-as juste, kksen-as le E-nni. Mais ilaq ad qelbeɣ ad waliɣ acuɣer i tesɛa akkagini la différence-agi gar le E. La plage, bon, c'est la tendresse. Mačči d akkenni. Nekk d acu i s-nniɣ, nniɣ-as, izmer lḥal, zik-nni, lebḥer-agi yettɛeggic lɛibad, peut-être ay tesselḥuten akk i t-id-ttawin akken neɣ kra. Tayemmat tettxemmim i warraw-is, lebḥer-agi tettxemmim i warraw-is. Izmer lḥal d acu-tagi. Izmer lḥal merrgeɣ-tt. Izmer lḥal merrgeɣ-tt. Izmer akken. Ad wen-d-awiɣ. Il y a un lien gar-asen. Yaɣ nḥa nɛedda lmusiqa-yina. Ad wen-d-sekneɣ dagini, xedmen la location les trottinettes, win yebɣan ad yezzel. Xedmen la location les voitures-ina timecṭaḥ. Timecṭaḥ. Après, dagi nesɛa toujours iberkanen-agi imecṭaḥ-agi-ni, d imelḥanen. Hedder s teqbaylit. Voilà. Kul awi anida yella zzhu di Bgayet. Zɛa wen-d-iniɣ ḥaǧa, win i yebɣan ad iɛic, ad iruḥ ar dagi, a wladi. Maɛlic, nfilmi.